Shalom, tabi basa bala menyadi ti dikerindu dalam Yesus Kristus. Betemu baru kitai malam kelima dalam program Gempuru Sembiang Online Bahasa Iban ke malam tu. Aku Pastor Sabat Dusit deka ngiring kitai sepemanjai program tu. Ngiring nyanyi kitai malam tu iya nya bala ari gereja SDA daerah Semalatong. Khotbah malam tu deka dikenataika Pastor Chan, tajuk khotbah iya iya nya Timpuh udah semak amat. Sepemanjai program tu kami bisi kumpulan ari semua gabungan pastor daerah ti deka besampi ungkup kita. Kenataika peminta kita dalam aplikasi WhatsApp baka ke dipantai ba skrin tauka ruangan komen. Ku bejalai ke menua surga Ku bejalai enggau Jesus Oh nadai orang Ngiring aku kin Ku bejalai enggau Tuhan Aku nyanyi enggau malaikat Aku nyanyi muji Tuhan Oh manah amat nyanyi aku din Aku nyanyi muji Tuhan Ku begulai enggau Petara Ku begulai enggau Jesus Oh nyamai amat diau di surga Ku begulai enggau Tuhan. Ukum dunya balat amat, balat amat maya nya. Dalam Yesus lantang selamat, Batu deman ku berang. Oh nyadi aku lelunya aku Ngai nuan bepanggai di atas Allah Ku belalai atas batu jeman Batu jeman ku berang Maya hari nyau ke tawas Semua dunya berenyang Bukit gunung semua babas Begirau pecah magang Oh nyadi aku lebuh dunya angus Ngai nuan bepanggai di atas alam Ku belalai atas batu jeman Batu jeman ku berang Orang jai takut magang Ke arah manjung gagang Sida selamat selalu lantang Hidup meruan di surga. Bisi negeri ke manah amat. Kitai meda enggau pechaya. Apai kitai diau din di sorga. Enggau Tuhan Jesus Anak Iya. Dalam perjalanan jauh amat, jauh amat, endur diau begulai enggau Tuhan. Dalam perjalanan jauh amat, jauh amat, endur diau begulai enggau Tuhan. Diau din kitai selalu nyanyi lagu sorga ke manah amat. Pemarai penusah nadai din. Ba endur Tuhan kitai entah. Dalam perjalanan jauh amat, jauh amat, endur diau begulai enggau Tuhan. Dalam perjalanan jauh amat, jauh amat, endur diau begulai enggau Tuhan. Ke Apai kitai Iya ke manah. Kitai nyanyi muji nama Iya. Laban Jesus parai ke genselan. Kitai mensia nyadi nembiak Iya. Dalam perjalanan jauh amat, jauh amat, endur diau begulai enggau Tuhan. Dalam perjalanan jauh amat, jauh amat, endur diau begulai enggau Tuhan. Okey, aram kitai semua besampi ke saritu. Tuhan ti Allah Taala Apai ke saritu meri besai terima kasih Tuhan ke pengawa ke udah dikereja kami ke saritu iya nya ngerembai ke uhh nama nuan ngeninggi ke nama nuan Tuhan ngena leka lagu ngambika mensia mega nerima nuan sebagai Allah Taala sida. Lalu pia mega Tuhan berekat ke bala pastor iya ke ngaduka pengawa Tuhan ngambika sida iya jampat agi lalu keras agi sida ngereja pengawa nuan ngambika pengawa nuan jampat agi datai lalu mai kami ngagai menua ke udah dijanji nuan ungkup kami. Terima kasih Tuhan ampun segala agi penyalah kami enggau dosa kami laban semua sampi tu kami serah dalam nama Anak nuan Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Beri puji ke Tuhan Jesus kitai. Selamat betemu bala menyadi dalam Kristus. Dalam peransang pengarap online. Shalom, aku besampi ngambika Roh Kudus Tuhan ngiring kitai mending peransang pengarap lemai tu, iya nya lemai kelima. Puji Tuhan, enti nuan enggau tiap lemai nyentuk ke lemai tu, nuan deka bulih peransang pengarap ti chukup berega. Nya alai enggau aku lemai tu, Pastor Chan dalam peransang pengarap. Tema peransang pengarap kitai minggu tu Iya nya Jesus semak datai, besedia lalu bejaga. Aram kitai ngepun enggau leka sampi. Allah Taala Apai di sorga, puji mulia nama Nuan, ti udah ngasuh kami tetap ati mendingka leka jaku Nuan nyentuk ke lemai kelima tu Tuhan. Berekat ke jaku Nuan ti deka didinga kami enda lama da agi, nya alai beri kami pemaruh ati Tuhan, iri kami ngena Roh Kudus Nuan. Dalam nama Jesus kami sembiang. Amen. Nya alai topik kitai lemai tu iya nya timpuh udah semak amat. Timpuh nama? Udah tentu. Timpuh Jesus ka datai mai orang ke selamat pulai ngagai sorga udah chukup semak amai. Nya alai nuan enggau aku enda tau enda sedia. Jesus nesau ngagai semua mensia di serata dunya ngasuh kitai besedia, ngasuh kitai semampai andal ati nganti Iya ka datai baru. Nya alai timpuh kitai patut dani ari peninduk ke chukup jenak ngelama tu. Kitai patut dani lalu anang agi ngelakka pengidup kitai baka selama. Dani kering kediri dalam pengarap, dani mega negap kediri dalam pengarap. Berunding jampat, kini ka nguingka tuju pengidup nuan sehari tu, pagila enggau hari deka datai. Anang semina merening ba hari-hari ke udah, anang semina tekenangka penegap pengarap nuan ke kemari. Tang kenang mega baka ni agi penegap pengarap nuan ba hari-hari deka datai. Mayuh kelai madahka Jesus semak datai. Nya kebuah nuan enggau aku enda tau enda besedia lalu bejaga, laban timpuh nya nyau semak amat. Lalu dalam Matthew bagi 24 ayat 3 madahka, lebuh Jesus duduk ba Bukit Kana, sida murid datai ngagai iya kediri lalu bejaku, Padahka ngagai kami, kemaya semua utai tu deka nyadi, lalu nama tanda nunjukka nuan deka datai baru enggau pengujung dunya? Pia ku murid Jesus betanya. Udah tentu, setiap nuan enggau aku baka ke lemai tu. Betanya, Bila timpuh nuan Tuhan datai baru? Kitai keranka Jesus nya datai laban kitai deka ngasaika pengaga, ngasaika pengelantang ketegal pengarap tua ngagai Tuhan sehari tu. Nya alai tu sekeda ari kelai ke dipadahka Jesus madahka iya ka datai baru. Keterubah ti kitai meda laya enggau perang nyadi. Ukai semina ba sebengkah menua aja tang mayuh bengkah menua perang nyadi ke nya mega dunya moden makin mayuh teknologi mayuh mega laya perang nyadi sereta jampat ngelekai mansut leka jaku kena manah nengah media sosial. Lalu dalam Matthew bagi 24 ayat 6 ngagai 13 madah munyi tu, Lalu kita deka ninga munyi perang enggau bunyi pasal perang. Tang anang takut, laban utai nya enda tau enda nyadi, tang pengujung apin datai. Dalam ayat ketujuh, laban bansa siti deka beperang laban bansa siti, lalu menua siti deka beperang laban menua siti, lalu lapar pungkang enggau tanah berenyang deka nyadi ba mayuh bengkah endur. Chukup ngenakutka kitai bala menyadi. Kelai, kelai mandangka Jesus ka datai. Nya alai kelai nya udah dipeda nuan enggau aku. Reti nya Jesus nya amai ka datai. Laban jaku dalam Matthew bagi 24 ayat 6 enggau 7 udah disebut Jesus 2000 taun ke udah. Reti nya utai ke disebut Jesus ba 2000 taun ke udah benung nyadi tauka udah nyadi sekeda ari nya. Nya alai ukai semina nya aja tasah ti nyadi mega. Dalam ayat ke nangkanka nya madahka lalu lapar pungkang enggau tanah berenyang deka nyadi ba mayuh bengkah endur. Semua utai tu deka nyadi baka indu ke radai deka beranak bala menyadi. Nya alai kitai meda sekeda ari menua di dunya baka menua India lalu menua-menua ke bukai. Menua nya penuh enggau lapar pungkang. Chukup ngenyinuka ati. Ba kitai Sarawak, kira ke puji Tuhan, nuan enggau aku chukup pemakai. Tang lebuh kitai meda ngagai menua bukai, menua Nigeria enggau menua-menua ke bukai, sida nadai pemakai. Ukai semina nadai pemakai, tang sida mega kena laban mayuh macham igi penyakit. Naka penyinu sida bala menyadi. Nya mandangka Jesus ka datai enda lama da agi. Nya alai utai ke pemadu ngenakutka mensia diatu nya meh penyakit covid 19. Kebuah utai tu nyadi laban nya ngelambangka Jesus ka datai enda lama agi. Jesus ka madahka dunya endur kitai diau tu nadai likun, nadai ngasuh kitai berasai lantang, nadai ngasuh kitai berasai gaga laban kitai semampai berasai takut. Enggau igi penyakit ke benung lekai. Indah tua deka bejalai ke pasar pen tua berasai nangi. Nya alai bala menyadi. Nya sebagi ari kelai Jesus ka datai. Nya kebuah tanah berenyang, banjir, tsunami enggau mayuh bengkah penusah ke nyadi. ke ngelingi kitai benung nyadi tauka udah nyadi tauka deka nyadi mandangka Jesus deka datai. Ukai semina nya aja ditekan ketegal deka ngetanka agama ba sekeda menua ke bukai. Dia enda dikemendarka nuan arapka Tuhan. Lebuh nuan arapka Tuhan, nuan deka dibunuh. Dalam Matthew bagi 24 ayat ke-9 enggau ke-10 madah munyi tu, Udah nya sida deka nangkap kita, ku Jesus, merinsaka kita, lalu munuh kita, lalu semua bansa deka begedika kita ketegal nama Aku, ku Tuhan madah. Lalu dalam ayat ke-10, Udah nya mayuh orang deka ngelengkaka pengarap, lalu nyual pangan diri, sereta begedika pangan diri. Nya alai, bala kaban. Nya mandangka Jesus deka datai. Lebuh orang begedika nuan, lebuh nuan arapka Tuhan, nya mandangka Jesus semak datai. Lebuh orang enda rindu meda nuan bepengarap, nya mandangka Jesus endang semak amat ka datai. Lebuh orang ngelengkaka pengarap, udah bepuluh taun arapka Tuhan, enda mukai-mukai iya ngelengkaka pengarap iya, mandangka Jesus ka datai. Mandangka timpuh nya semak amai. Gereja ditunu, dibum, orang ke benung sembahyang ditimbak, nadai basa sereta pengasih. Nya alai, nyentuk ke Bup Kudus mega ditagang sereta dikenggaika ulih sekeda bansa, mandangka timpuh pengujung dunya, timpuh Jesus datai semak amai. Gauk ke agama nyentuk ke sanggup mati ketegal ngetanka pengarap ngagai Allah Taala. Nya alai semua bansa deka begedika kitai, begedika orang ke arap ngagai Tuhan lebuh kitai taluk ngagai Allah Taala. Nya mandangka mega Jesus semak ka datai. Agama Kristian ngajar ngambika enda bemunsuh enggau munsuh tauka orang ke ngemediska kitai, tang diau bebaik enggau orang ti nganu kitai. Berekat orang ke bejai tauka merinsaka kitai ketegal kitai nembiak Allah Taala. Anang malas sida iya, tang pegai teguh pengarap laban kitai nemu siti upah ke besai benung nganti kitai iya ke arap, iya ke taluk ngagai Allah Taala. Nabi pelesu mega ajar ke pelesu, penanggul ba perangai, ke nya mega penanggul ba rumah tangga, nya mandangka dunya endur kitai diau deka datai ba timpuh pengujung. Timpuh nya deka ambis laban endur Sitan bekereja deka balat agi, deka dahsyat agi ari pun iya. Dia Sitan deka nguna mayuh macham jalai ngambika nuan enggau aku enda besedia lalu limpang lalu nadai fokus ngagai Tuhan ba penatai kedua kali. Dalam Matthew bagi 24 ayat ke 11 enggau 12 madahka, Lalu mayuh nabi ti pelesu deka pegari, lalu nesatka mayuh orang. Dalam ayat ke 12, Lalu laban mayuh penyai deka nambah-menambah, mayuh orang enda agi rinduka pangan diri. Nya mandangka. Timpuh endur nuan enggau aku diau diatu nyau deka ambis. Nya alai, ti kitai meda Dipeda kitai mensia baka ke badas, tang ngembuan perambu ke jai kena ngelaban orang ke arap ngagai Tuhan, kena ngelaban nuan enggau aku. Nya alai kelai tambah madahka pengujung dunya nyu semak bendar, madahka timpuh endur Jesus ka datai nyu semak bendar. Dalam bup James bagi lima ayat satu ngagai tiga madah munyi tu, Dingaka aku, ku Tuhan madah, kita ke kaya nyabak dui-dui meh kita, laban kita deka ditinggang pemerinsa. Nombor dua, pengaya kita udah buruk, lalu gari kita udah diempa indu gegat. Perengka emas enggau pirak kita udah betegar, lalu tegar nya deka nyadika saksi kena ngelaban kita, lalu deka makai isi kita baka api. Kita udah nugungka pengaya ba hari ti penudi. Nya mandangka perangai enggau pengidup kitai mensia makin lama makin berubah, ukai nuju pemaik tang nuju ngagai pengerusak. Semua nya tadi Sitan ti champur tangan ngasuh mensia berubah, meri rachun ba runding, meri penemu kena badas, ngasuh kitai mensia ngelaban Allah Taala. Nya alai pengerangka enggau penyumbung nambah-menambah lalu nya nyadi ba timpuh kitai diatu. Nya kebuah anang kitai alit ati. Orang ke disangka tua badas ulih nyadika lawan kitai. Orang ke disangka kitai chukup mentas enggau kitai ulih nyadika pengerusak ngagai kitai. Mensia makin nangkunka duit, enda berundingka diri sebilik. Enda berundingka kaban belayan. Sanggup nempaya ke orang bukai. Dalam 2 Timoti bagi 3 ayat 1 ngagai 5 madah munyi tu. Tang nuan enda tau enda nemu, ku iya, ba hari ti penudi, mayuh macham penusah deka nyadi. Laban orang deka semina berundingka diri empu aja, angkunka duit, temegah, sumbung, bejaika orang, enda ngasika apai indai, enda nemu meri terima kasih, enda kudus. Dalam ayat ketiga. Kasar enggau orang bukai, nadai nemu siru ke orang, bejaku ke orang, enda nemu nagang diri, mangah begedika utai ti badas. Nya alai bala kaban. Lebuh kitai meda kelai-kelai semua utai tu nyadi. Timpuh endur Tuhan datai nyau semak bendar. Sanggup belaya, sanggup beserara, Tegal deka ngelantangka diri empu. Dalam ayat keempat, aum juak enda berunding ngereja utai, ngerigangka diri laban sumbung, semina deka ngelantangka diri lalu enda rinduka Allah Taala. Dalam ayat kelima, baka sida ke bepegai ba agama tang sida besangkalka kuasa agama nya, anang begulai enggau sida. Dipeda kitai orang nya tadi baka orang ke bepengarap, tang iya ngasuh pengarap iya rusak. Iya ngasuh mega utai ke diajar, utai ke ditemu dalam pengarap nya tadi ngasuh iya makin jai agi. Nya alai bejaga kitai ari orang nya. Laban sida semina dipenuhka ulih penemu ba pasal pengarap tang ari segi ulah, ari segi perangai nadai mandangka sida nya orang ke arap. Dua iti tulis nabi ti patut diperatika kitai enggau bendar sebedau pengujung semua utai tu nyadi. Dalam bup Daniel bagi 12 ayat keempat madahka, Ku iya bejaku ngagai aku, Nya alai Daniel ke, tutup bup nya lalu lekatka chop tambit ba iya nyentuk ngagai pengujung dunya. Ba jam ke diatu, mayuh orang deka masau jam nguji meratika utai ti nyadi. Nya alai kelai madahka dunya kitai tu Nyau deka ambis, nyau deka ujung, laban penemu mensia deka nambah-menambah. Nadai dalam runding orang ke puluh taun ke menya, ratus taun menya, utai ke benung nyadi diatu. Ngelui ari runding, pikir orang ke idup ratus taun sebedau kitai. Nya alai, dalam bup Pemandang bagi satu ayat satu enggau tiga madahka, Tu pemandang ari Jesus Kristus ti diberi Allah Taala ngagai iya, ngambika iya ngayanka ngagai bala nembiak iya utai enda tau enda nyadi enda lama enda agi. Iya madahka utai nya ngagai nembiak iya, John ngena siku melikat iya. Beberekat meh orang ke macha jaku benabi tu enggau nyawa ke inggar, lalu beberekat meh orang ke ninga sereta ngasika utai ti ditulis dalam bup tu, laban maya nyau semak bendar. Nya alai, bala menyadi. Beberekat meh tua lebuh kitai macha Jaku Tuhan, lebuh kitai ngasika Jaku Tuhan. Tua deka ngasaika berekat ke chukup spesial ari Allah Taala. Nama kebuah Jesus nyebut pasal utai ke benabi ba bup Daniel maya pengujung dunya tu? Dalam bup Matthew bagi 24 ayat ke-15 nyebut munyi tu. Nya alai lebuh kita meda utai ke jai tu, ti balat ngenakutka kita ti dikenang Nabi Daniel, ku Jesus madah, Bediri ba endur ti kudus, awakka orang ke macha tu meretika iya. Nya alai di dalam ayat ke-16 madah munyi tu, Awakka orang ke diau di Judea rari ngagai bukit. Dalam ayat ke-22 madahka, Laban lebuh maya nya ila, penusah ti besai deka nyadi. Baka ti nadai udah kala nyadi kenyau ari penumbuh dunya nyentuk ngagai sehari tu tauka jemah ila. Nya kebuah Jesus ngenang utai ke nyadi dalam bup Daniel, madahka utai deka nyadi ba timpuh nuan enggau aku timpuh ke diatu. Dalam 23. Udah nya enti orang nyebut ngagai kita, Peda kita, nyin Kristus! tauka Nyin iya! Anang ngarapka nya, ku Jesus. Dalam 24, laban Kristus ti pelesu enggau nabi ti pelesu endang deka pegari, ku Jesus, lalu ngereja kereja ajih enggau kereja ti nyelai, lalu kena sida iya nesatka nembiak ti udah dipilih Allah Taala. Enti ulih, nya siti ari perambu Sitan. Nya alai, bala kaban menyadi. Mayuh utai dingelingi kitai. Orang ke sakit dipeda kitai lebuh kitai meda orang ke sakit raya, lebuh dibai ngagai manang, lebuh dibai kitai bedukun, iya lalu gerai. Kitai nemu nya sebagi ari pengawa Sitan kena nesatka runding sereta penemu kitai mensia. Sitan nemu bekereja ngasuh mata kitai kelabur. Sitan nemu bekereja ngasuh utai ke enda ulih nyadi ulih laban Sitan nya pintar. Nya kebuah, nya mandangka lebuh Sitan makin bekereja keras ba timpuh pengujung dunya, nya mandangka Jesus nyau semak datai deka mai selamat ngagai bala orang ke arap. Nya alai meritaka Injil ti meruan, lebih agi berita tiga melikat. Berita ke pemadu manah ba Bup Pemandang nya nusi Injil ti meruan ngagai semua dunya sebedau Jesus datai. Nya tugas nuan enggau aku. Pemandang bagi 14 ayat 6 enggau 7 madahka, Udah nya aku tepedaka siku agi melikat terebai ba tengan langit mai berita ti meruan belama iya ti deka ditusui ngagai orang ke diau di dunya, ngagai semua bansa, raban bansa, jaku enggau menua. Dalam ayat ketujuh, ku iya bejaku enggau nyawa ti inggar, Nangika Allah Taala, lalu puji mega ke mulia Iya, laban maya udah datai alai Iya deka ngakim. Sembah meh Iya ti udah ngaga serega, tasik enggau mata ai. Nya alai, dalam berita melikat ti keterubah, Tuhan deka ngasuh kitai mai berita manah mai orang bukai bela ngelala Allah Taala, bela nyembah Tuhan, ukai mai orang ngereja penyai. Nya alai bala menyadi. Tugas tua ba timpuh pengujung dunya, mai orang bukai, ngangau orang bukai ninga berita selamat. Kelai ba matahari, bulan, bintang enggau tasik mega madahka Jesus deka datai. Nama ti ka nyadi ba pengujung kelai nandaka semua utai tu udah nyadi tauka deka nyadi. Dalam Luke bagi 21 ayat ke 25 ngagai 27 madahka, Tanda deka pegari ba matahari enggau bulan enggau bintang, lalu semua bansa di dunya deka tusah sereta irau ninga pemalat segum tasik enggau pangka gelumbang. Dalam 26, orang deka luput laban takut, irau ke utai ke deka ninggang dunya laban kuasa di langit deka begegar. Dalam ayat 27, Udah nya baru sida deka meda Anak Mensia datai dalam remang ngena kuasa enggau mulia ti besai. Nya alai, nya kelai nandaka Jesus amat deka datai. Lebuh semua kelai tu nyadi amat, Jesus deka datai. Jesus enda nangguh. Lebuh iya madahka datai, iya endang amat deka datai bala menyadi. Nama penyadi ba pengawa nebus pengudah semua utai tu nyadi? Dalam Luke bagi 21 ayat 28 madahka, Lebuh utai tu belabuh nyadi, bediri lalu angkatka pala kita, laban pengelepas kita nyau semak amat. Nya alai lebuh kitai meda utai ke benung nyadi ba ngelingi kitai bala menyadi. Perangai mensia makin jai, perang makin nyadi, penyakit makin mayuh, penyarut makin nyadi. Anang sekali-kali ngelengkaka pengarap nuan enggau aku ngagai Allah Taala. Laban Jesus semak amat datai. Nya alai pegai teguh pengarap kitai ngagai Allah Taala. Nama tangkan ti penudi diberi Jesus ngagai orang ke arap ngagai Iya ba timpuh ke diatu? Dalam Luke bagi 21 ayat 34 enggau 36, tu tangkan Jesus ngagai kitai indu enggau lelaki. Ku iya madah, Dinga enggau bendar. Tang bejaga kita, ku iya, ngambika kita enda gian ngirup, lalu mabuk, lalu selalu irauka pengidup, enggaika kita enda ngadang lebuh hari nya ngenyit datai. Dalam 36. Bejaga berari. Besampi berari minta diri kering, rari semua utai ti deka nyadi, lalu bediri di mua Anak Mensia. Reti nya tadi, semua ajar ke didinga kitai bala menyadi, pegai teguh. Baka tua ke megai siku anembai mit ke baru ada, Baka nya mega peneguh jari tua megai pengarap, ngambika tua enda mudah rebah, ngambika nembiak ke dipegai tua nya tadi enda mudah labuh, laban pengarap ti dipegai tua ngagai Tuhan ti teguh nentuka penyelamat kitai ngagai menua sorga, nentuka mega pengangkat ari pemati lebuh seput tua padam, lebuh seput tua ambis di dunya tu. Nya alai dalam 2 Peter bagi 3 ayat 9. Tuhan enda lubah ngereja semua utai ti disemaya Iya munyi ku sekeda runding orang. Tang Iya udah liat ati enggau kita, laban Iya endang enggai ngerusakka sebarang orang, tang Iya dekaka semua orang nesal ati lalu ngelengkaka dosa. Nya meh pinta Tuhan bala menyadi. Tuhan enda ngira sapa nuan ke kemari. Tang Tuhan deka meda isi ati nuan sehari tu. Kati nuan muka pintu ati nungkup Allah Taala? Kati nuan deka ke Iya datai jampat? Kati nuan deka nyediaka diri ungkup penatai Tuhan? Nya meh utai ke deka Tuhan. Tuhan deka nuan nyambut Iya. Tuhan deka nuan nyediaka diri ungkup penatai Iya. Lalu Tuhan mega deka segulai enggau nuan di Perintah Sorga. Nya alai, semua semaya tauka jaku Tuhan ke madah Iya deka datai, nya endang amat. Nya kebuah nuan enggau aku enda tau enda sedia bala menyadi. Jesus amai ka datai, kelai udah mayuh dipeda. Nya kebuah anang enda sedia. Teguhka pengarap kitai. Pegai meh pengarap kitai bala menyadi. Lalu bai meh diri sebilik, bai meh kaban kitai ngelala Jesus. Anang meh mai sida ngereja utai ti tau ngerusakka pengidup. Awakka Tuhan merekat kitai semua. Lebuh pengujung dunya tu, mayuh orang arap Tuhan. Enda lama Jesus ka datai nyadi Raja merintah semua. Semak datai, semak datai, lalu kitai rami nyambut Jesus. Enda nemu pagi, enda nemu lemai, tang Iya semak datai. Tanda-tanda udah nyata, diatu nya nyadi di dunya. Beperang nyau makin balat, berita Injil dikabar ke dunya. Semak datai, semak datai, lalu kitai rami nyambut Jesus. Enda nemu pagi, enda nemu lemai, tang Iya semak datai. Aram kitai besampi. Allah Taala Apai ti besai kuasa di perintah sorga. Kami chukup lantang ati, andal ati Tuhan, laban Nuan semampai meda pemerinsa ke benung nyadi ba dunya kami, ba pengidup kami mega Tuhan. Nya alai kami chukup lantang ati laban Nuan besemaya Nuan deka datai baru Tuhan, deka ngelumu kami ba remang lalu mai kami pulai ngagai perintah sorga. Nya alai Tuhan kami dekaka timpuh nya dikejampatka ngambika semua penusah, semua penyakit, semua pemerinsa tu Tuhan tau lalu tau limpas ari pengidup kami. Nya alai Tuhan iri kami ngena Roh Kudus Nuan ngambika kami Tuhan ulih semampai tegap dalam pengarap. Lalu saup juga kami Tuhan awakka kami berani dalam mai jaku Nuan ngagai kami sebilik, ngagai orang bukai mega Tuhan. Ngambika kami Tuhan ulih sampal selamat di Perintah Sorga maya penatai Nuan kedua kali ila Tuhan. Nya alai berekat semua kami, asuh kami tetap ati ngagai Nuan Tuhan, lalu sediaka kami ungkup penatai Nuan kedua kali. Dalam nama Jesus kami sembiang. Amen. Terima kasih laban udah begulai enggau kami sampai ke pengujung program malam tu. Arap ke jaku Allah Taala ke didinga kita nya tadi meransang sereta muka runding setiap genap iku kitai ke ditu. Kami mega deka meri bup Harapan Hari Esok secara percuma ngagai semua bala kitai. Lalu kami deka ngirumka bup tu nitihka alamat kita diau. Ingat, tajuk khutbah kitai malam pagila iya nya Ari ti Enda Dikingat Agi. Allah Taala merekat kitai semua.